Hi, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo siab nej rov qab nkag los nrog kuv kawm thiab peb kawm txog kev ua lag luam nrog lub tuam txhab Gold Time Group. Hnub no ces kuv yuav los qhia nej hais tias yog koj los koom ua lawm koj yuav tsum ua li cas thiaj li yog thiab thiaj li yuav mus zoo na yom. Ces hnub no kuv yuav qhia koj los mus txog tias xây dựng hệ thống để tạo dựng đội nhóm na yom. Ces kuv yuav qhia koj thiab yuav tsum li cas kom yog thiab thiaj tau sai. Muaj coob leej ntau tus ces yog hais tias txoj hauj lwm no ces yuav pab tsis tau koj lub neej, yuav pab tsis tau koj txoj kev khwv nyiaj txiag, tiam sis yog tias koj pom tau yog kuv qhia rau koj thiab koj saib tas qhov no ces kuv ntseeg tau tias yog koj ua raws thiab ua yog xwb ces koj yeej yuav khwv tau nyiaj ntau heev thiab. Thiab nco ntsoov hais tias peb lub tuam txhab thaum koj yuav li 3 triệu no los 3 lab no, yog tias koj yuav tus cai zoo ib yam li uas koj mus yuav ib txoj hauj lwm rau koj xwb. Coob leej ntau tus yuav hais tias yog vim li cas peb thiaj li muab 3 triệu no coj mus tso hauv no yom. Nej pom tau tias yog tias koj kawm university, kawm tag los mus ua xib fwb los mus ua khawv kho mob, thaum ua ntej uas koj yuav mus ua hauj lwm rau hauv lawv lub chaw ntawd, tsawg tsawg yog tias koj tsis muaj neeg nyob rau hauv pab koj, tsawg tsawg koj yuav tsum tso li plaub tsib caug triệu, plaub tsib puas triệu mus rau lawv koj thiaj mam li tau mus ua lub hauj lwm ntawd thiab tau mus nyob qhov chaw ntawd los ua hauj lwm. Tiam sis qhov no mas peb pom tsis tau vim tias peb paub hais tias peb kawm tag lawm, peb muaj ntaub ntawv lawm, peb muaj laj lim tswv yim lawm, ces peb tso nyiaj rau qhov ntawd peb tau qhov hauj lwm zoo heev lawm. Tiam sis nej tsis tau pom thiab tsis tau paub hais tias peb tso li ib ob puas triệu coj mus yuav qhov chaw nyob ntawd thiab txoj hauj lwm ntawd tsis paub thaum twg peb mam li rov qab nqa tag peb cov nyiaj ntawd rov qab los na yom. Nej tsis tau pom qhov no. Es qhov ntawm no nrog ua hauj lwm nrog Gold Time no na, nej muab 3 triệu no ces yog tias nej yuav txoj cai xwb. Qhov mov zoo tshaj tsam no yog nej muab 3 triệu no, nej tseem tau peb lub tuam txhab no tặng lại cổ phần rau nej thiab, txhais tau tias nej tseem tus tswv nyob rau hauv peb tuam txhab no yom. Ces qhov no kuj yog qhov zoo tshaj uas nej yuav tsum paub tau hais tias nej kawm los txog lawm yog ua xib fwb ne, yog koj xav mus nyob ua ib tug xib fwb qhia rau qhov twg ntawd koj tsum muab nyiaj coj mus yuav qhov chaw ntawd na. Yog tias koj kawm ib tug ua los kws kho mob na, thaum los lawm koj yuav tsum muab nyiaj coj mus yuav ib qhov chaw na, plaub tsib puas triệu los yog plaub tsib caug triệu ntau heev koj mam tau qhov chaw ntawd thiab. Tiam sis qhov no peb yeej pom tsis tau li os, vim tias peb xav tias peb muaj kev kawm peb txawj ntse lawm ces peb yuav li ntawd ces yog qhov zoo kawg nkaus lawm. Tiam sis peb tsis tau paub hais tias peb cov nyiaj peb muab tso ntawd lawm tsis paub hnub twg peb yuav muab tau rov qab los. Ces qhov hauj lwm no kuj zoo ib yam xwb, tiam sis mas qhov no nws tus nqi tsuas yog li 3 triệu, nej tsum ntseeg siab, nej tsum nkag siab li ntawd. Ces hnub no kuv yuav qhia nej seb yuav ua li cas nej thiaj li ua tau zoo nrog lub tuam txhab Gold Time. Ces hnub no peb yuav los mus kawm txog kev xây dựng hệ thống yom. Ces hnub no kuv yuav qhia nej ua ntej tus ntawm no yog koj, yog koj xav khwv nyiaj nrog Gold Time Group ces koj yuav mus ua hauj lwm nrog li tsawg tsawg yog tsib leej, tsawg tsawg yog tsib leej, ib ob peb plaub tsib no yom. Tsib leej no ces lawv tias yog koj tus F1, F1. Tsib leej no ces koj tus F1, ho yog tias koj muaj peev xwm es koj ua 10 tus 20 tus 100 tus F1 los yeej tau tag nrho. Tiam sis qhov ntawm no ces kuv muab qhov yooj yim kawg nkaus uas yog tsib tug F1 rau koj xwb yom. Tsib tug F1, ces thaum uas tsib tug F1 no los mus yuav, lawv yuav li 3 triệu, 3 triệu. Ua ntej uas koj yuav los mus nrog peb lub ua hauj lwm no ces koj tsum los mus yuav tus cai ua ntej. Tag nrho peb lub tuam txhab txhua yam khoom, txhua yam ab, txhua yam uas koj yuav nkag mus koom nrog peb ua ntej koj tsum yuav li 3 triệu, 3 triệu. Thaum koj yuav 3 triệu lawm koj muaj cai nkag los mus rau hauv no, los mus tshai, los mus giao dịch, ces xa nội bộ los yog los mus yuav txhua yam hauv no. Thiab thaum koj mus xây dựng hệ thống lawm muaj yog koj los mus nrhiav tau tsib leej no, lawv los mus yuav thiab los mus ua nrog koj, ces lawv tsib leej no yuav 3 triệu ces koj yuav tau li 10 feem pua. 10 feem pua ntawm 3 triệu no ces nws yog li 300 txhiab, tiam sis koj yuav num thuế giá trị gia tăng rau teb chaws yom. Ces peb lub tuam txhab no peb yeej ua hauj lwm raws li kev cai lag luam Nyab Laj, yog koj mus khoom lawm koj yuav tsum num 10 feem pua rau kev cai lag luam rau teb chaws no, ces yog 10 feem pua yog nyiaj thuế ces nws yog li 30 txhiab, ces koj cov nyiaj tshuav yog li 270 txhiab ib leej. Ces yog nyob rau no koj nrhiav tau tsib leej ib tug no xwb ces koj cov nyiaj uas F1 no nws yuav yog li, koj muab nyiaj rau 5, ces nws yuav yog li 1,350,000 txhiab. No yog li 1,350,000 txhiab yog tias koj theem ib no, F1 no tau tsib leej. Yog tias koj muaj peev xwm koj nrhiav tau 10 leej 20 leej 100 leej los yeej tau tag nrho. Tsis tas li ntawd lawm thaum koj nrhiav tau lawm thiab tsib leej no koom siab yuav los mus nrog koj ua txoj hauj lwm no lawm, koj qhia rau lawv kom lawv nkag siab yam li koj, kom lawv paub txog lub tuam txhab no thiab lawv ua hauj lwm ib yam li koj, ces lawv yuav mus Nrhiav rau lawv ib leej nrhiav tsib tug thiab. Ib, ob, peb, plaub, tsib, no ces ib leej no yuav los nrhiav rau tsib tug thiab. Ces kwv ib leej nrhiav tsib tug, ib leej nrhiav tsib tug ces nyob rau no yog F2 ntawm koj, F2. No ces yog F2 ntawm koj, ces yog ib leej nrhiav tsib tug ces koj muab tsib no nyias rau tsib yom, năm nhân năm ces là 125 yom. Năm nhân năm ces 25 yom, ces nyob rau thẻ ob no koj twb muaj 25 leej lawm. 25 leej no ces koj muab nyias thaum uas koj tseem nco tias F1 ces koj tau li 0,100, tiam sis yog F2 ces koj tau li 0,5% xwb na. Ces yog thaum F2 no ces koj yuav tau li, yog num thuế giá trị tag koj tau li 13,000. 13,000 ces koj muab nyias rau 25 no yom, 25 no ces koj cov nyiaj yuav tau li yog 337,000. No yog thẻ thứ ob, thẻ thứ ob, thẻ thứ ob na, yog tias thẻ thứ ob no lawv nkag siab lawm thiab lawv muaj siab lawv txaus siab yuav los mus koj ua hauj lwm, los mus ua hauj lwm rau koj, ces koj, lawv cov no lawv yuav rov qab mus xây dựng hệ thống thiab, ib leej nrhiav tau tsib leej thiab, ib, ob, peb, plaub, tsib, ib leej nrhiav tau tsib leej thiab. Ces tsib leej no yog F3 ntawm koj, F3 ntawm koj, ces koj tseem nco ntsoov tias thẻ ib txog thẻ ib ces koj tau 10%, thẻ ob txog thẻ 11 ces koj tau li 0,5% yom. Ces yog tsib leej, yog 25 leej no ib leeg nrhiav tau tsib leej thiab xwb, es hnub no yog lub ib hlis, lub hli thứ ib koj ua, thẻ thứ ob ces lub hli thứ ob koj ua yom, tiam sis koj tsum qhia kom lawv nkag siab thiab lawv nrog koj ua thiab ces thiaj li fab tsiam mus. Thẻ no yog lub peb hlis, peb hlis, lub peb hlis no ces yog thẻ thứ peb ntawm koj, ces yog 25 leej no ib leeg nrhiav tau tsib leej los mus koom nrog nej ua thiab xwb, ces koj twb tau li 25 nyias li tsib, ces koj twb tau li 125 leej. 125 leej no ces koj muab nyias rau 12, 13,000, ces koj twb tau li ntawm no yog li 1,687,000. No yog lub hli thứ peb los yog tias thẻ thứ peb ntawm koj, ces yog tias koj ua raws nraim no xwb ces koj twb tau li 1 triệu ntau lawm. Yog thẻ thứ plaub, lub hli lub plaub hli, lub hli thứ plaub, ces cov no kuj ib yam thiab, ib leeg nrhiav tau tsib leej thiab. Ib, ob, peb, plaub, tsib, ces cov no ib leeg nrhiav tau tsib leej thiab, ces ntawm no yog F4 ntawm koj yom. F4 ntawm koj, thaum F4 ntawm koj no ces lawv yog 125 leej no ib leeg nrhiav tau tsib leej thiab, ces koj twb tau yog ntawm li 625 leej. 625 leej no koj muab nyias rau li 13,000, 13,000 xwb ces koj cov nyiaj nws twb yog li 8 triệu, nws twb yog li 8 triệu, 8,437,000. 37,000 yog lub hli thib plaub koj ua hauj lwm thiab koj cov F nrog koj ua hauj lwm yom. Ces qhov no yog qhov zoo heev uas nej pom tsis tau, vim tias nej mus ua ib hnub los ib ob hlis tias nej ua tsuas ib ob tug xwb ces nej pom tsis tau tias txoj hauj lwm no khwv tsis tau nyiaj thiab txoj hauj lwm no yuav pab tsis tau nej neej. Tiam sis yog koj muaj npaig tov no lawm, koj muaj npaig tov no koj pom tau lawm, yog tias koj ua raws nraim no xwb, ces yog lawv ua koj thiab koj qhia lawv ua raws nraim no xwb, ces koj yim mus tom qab koj cov F yim ntau ces koj yim tau nyiaj ntau mus. Yog theem thwv tsib os, lub tsib hli, tsib hli, lub hli thwv tsib ces koj kuj ua ib yam li thiab, koj yuav tsum qhia thiab lawv tsum qhia raws nraim li koj thiab. Tiam sis yuav tsum yog lawv ua ces lawv yuav tsum nkag siab, ua ntej lawv yuav tsum nkag siab, lawv nkag siab thiab lawv paub lawm lawv thiaj mam li ua. Ces qhov tseem ceeb tshaj yog koj tsum kawm, kawm kom koj nkag siab, koj nkag siab koj ua lawm, koj muaj tsib leej no lawm koj tsum qhia kom lawv nkag siab yam li koj thiab kom lawv mus ua thiab. Thaum tsib leej no kawm tag lawm, lawv nkag siab lawm lawv yuav tsum mus qhia rau tsib leej no thiab yom. Ces kwv kawm kwv kawm kawm li ntawd xwb, nej yeej paub hais tias cov neeg uas tsis kawm muaj tej tug nws yuav theej koo heev, tiam sis yog tias tsis muaj ib tug neeg uas tsis kawm nws yuav theej koo li yom. Ces koj theem thwv tsib lub tsib hlis koj kuj ua yam li ntawd thiab. Yog hais tias 625 leej no ib leeg nrhiav tau tsib leej xwb, ces koj cov nyob rau theem thwv tsib no, một, hai, ba, bốn, năm, ces koj cov nyob rau theem thwv tsib no yog F5 ntawm koj yom. F5 ntawm koj ces koj twb muaj li yog 3,125 leej. 3,125 leej no koj muab nyeem rau 13,000, 13,000 ces koj cov nyiaj twb yog 42 triệu, 42 triệu, ntau tshaj ntawm 42 triệu yom. 42 triệu txhais tau tias koj lub hli, koj lub tsib hli xwb txog lub hli thwv tsib uas koj ua hauj lwm nrog ua tham, koj tseem khai zoo ib yam li no thiab koj qhia koj cov F ua ib yam zoo ib yam li no xwb, ces koj yuav mus sai heev. yuav mus sai heev thiab. Vim tias koj tsuas nrhiav tsib leej, ho ntawm no mas kuv tsuas piv txwv li yog tsib leej xwb os. Ho yog tias koj nrhiav 10 leej los 20 leej los yog 40 leej los 30 leej uas ua hauj lwm ib yam li no, mas thaum no koj cov nyiaj 42 triệu ntawm theem thib tsib no, ces nws yuav nyiag li mus plaub zaug plaub tsib zaug tws vau cov uas koj xav lus saum no npaum li cas yom. Ces qhov no yog qhov uas loj heev, nej yuav pom tau. Nej coob leej hais tias qhov no tau nyiaj tsawg heev tsis tsim nyog koj yuav los ua, tiam sis tias koj pom tau npaj qhov no lawm koj yuav paub hais tias koj cov nyiaj koj khwv tau mus npaum li cas thiab nws ntau npaum li cas yog tias koj rau siab ua. Yog theem thib tsib no thiab thaum no mas koj twb lên tổng đại lý lawm os. Yog tias koj muaj li 334 leej xwb ces koj twb lên tổng đại lý lawm. Thaum koj lên tổng đại lý lawm ces koj cov nyiaj uas thưởng ntawm tầm 2 năm txog tầm 11 ces tsis yog 0,5 xwb os, ces koj tseem tau thưởng ngoài 1/3 thiab. Ces koj yuav muab li tus xov no yom, kuv yuav dừng lại ntawm theem thib tsib no xwb. Yog tias koj theem mus txog theem thib rau xya yim cuaj 11 mas yog ua raws li no txog theem thib 11 mas koj cov nyiaj yuav loj heev na, yuav loj heev uas koj yuav teev nyeem tsis tas lawm. Ces kuv yuav tsis teev rau nej, nej mam li teev tau. Ho kuv yuav tsuas teev txog theem thib tsib rau nej kom nej pom tau hais tias yog koj ua hauj lwm thiab koj rau siab ua yog raws no xwb ces koj lub luag hauj lwm rau thaum no nws yuav loj hlob mus sai heev. Yog thaum uas koj tau li 3000 no lawm ces koj cov nyiaj koj yuav muab trừ rau cov tổng đại lý, koj muab 3025 leej no trừ rau 335 yom, ces nws tau yog li, nws tshuav nws seem yog li 2791, 2791, 91 leej no yom. Txhais tau tias yog koj muaj li 335 leej xwb, rau leej, plaub leej xwb ces koj twb lên tổng đại lý lawm, koj twb lên tổng đại lý lawm ces thaum no ces yog theem nyob rau ntawm theem thib peb, theem thib peb lub hlis thib peb xwb yog koj ua yog xwb ces txog lub peb hlis ib nrab xwb ces koj twb tau li lên tổng đại lý. Thaum koj lên tổng đại lý no ces koj cov nyiaj nws tsis yog, koj cov nyiaj thưởng hoa hồng nws tsis yog 1/3 xwb, koj ngoài ra koj tseem tau thưởng 1/3 tom ngoài thiab tsis yog tias 0,5% xwb yom. Ces koj muab 3125 leej no trừ rau 334, thaum koj trừ tag no ces nws seem li yog 2791 leej, ces koj muab nhân rau 1/3 ntawm 3 triệu ntawd ces yog nws yog 30,000 yom, 30,000. Ces koj muab nhân li 30,000 no, koj muab tus xuav xwb no nhân rau 30,000 no, 30,000 no ces koj cov nyiaj koj yuav tau nws yog 83 triệu. 80 los yog nyab laj tias 83 triệu li, 83 triệu. 83 triệu qhov no mas yog qhov tiền thưởng doanh số los yog tas tiền thưởng doanh số ntawm koj lên tổng đại lý los. Ho cov uas koj tau ntawm uas tsis tau lên tổng đại lý nws twb yog li 42 triệu, 42 triệu. 42 triệu no thiab koj muab koom rau qhov nws twb tshaj 100 triệu yom. Nws twb tshaj ntawm 100 triệu. Nws twb tshaj 100 triệu lawm ces kuj yuav loj heev thiab, yog tias koj teev koj nyeem thiab koj nkag siab thiab koj ua raws nraim no xwb ces nws twb tau mus lawm ntau heev. Yog koj nkag siab thiab koj ua raws nraim no xwb mus txog theem thib plaub los yog lub plaub hlis, lub hlis thib plaub los lub hlis thib tsib xwb ces koj cov nyiaj nws loj hlob mus loj heev. Muaj cov phooj ywg tias kuv ua hauj lwm no ib lub hlis no kuv nrhiav tau pes tsawg tus iab thiab kuv ua hauj lwm no ib tug no kuv tau li 13,000 xwb, yog hnub twg kuv mam li nplua nuj yom. Ces kuv hais rau nej tias yog koj rau siab koj nkag siab thiab koj ua lawm ces koj tsuas ua li plaub tsib hlis tập trung xwb ces koj thaum koj lên tổng đại lý lawm ces koj twb tau thưởng ntau heev lawm, koj cov nyiaj yuav mus ntau heev thiab. Tsis tas li ntawd thaum uas koj muaj lên giám đốc phân quyền yog li thaum koj yog txaus li 3000, 1667, 1667 ces koj twb lên giám đốc phân quyền lawm na. Koj twb lên giám đốc phân quyền ces koj tau thưởng 3/3 thiab os. Koj tau thưởng 3/3, ngoài ra thưởng no koj tsis tau thưởng 1/3 lawm, koj cov 1/3 no nws twb nce mus ntawm 3/3. Ces 3/3 nhân với 3 triệu no ces yog 90,000 los. Qhov ntawm no mas tseem tshuav qhov giám đốc phân quyền thiab os. Kuv tsis tau muab nhân rau qhov giám đốc phân quyền na, yog nhân rau qhov giám đốc phân quyền thiab mas koj cov nyiaj twb mus loj heev los qhov giám đốc phân quyền na 3/3 na. Qhov ntawm no kuv tsuas teev qhov lên tổng đại lý rau nej xwb. Ho yog qhov giám đốc phân quyền no thiab ces koj muab tus số 3125 no trừ cho 1667 ces tshuav tus xuav zwm, tus xuav zwm ntawd koj muab nyees rau 3% yog 90,000, ces nws yuav tau koj tus, nws yuav tau tus nyiaj uas koj yuav txais tau thaum koj lias zam nab fam kues, ces koj muab koom rau cov no ces nws twb ntau heev lawm na. Ces qhov no yog qhov koj tsum pom tau thiab koj nkag siab tau, es koj thiaj li muaj siab los mus ua. Thiab tsis tas li ntawd los peb lub tuam txhab no peb muaj ntawv tso cai kev ua lag luam nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj los yog txuas ntxiv mus no peb yuav fab tsiam mus rau teb chaws nrau. Ces yog nej cov uas paub txog lawm ces nej cia li nkag los ua sai li sai tau thaum ua ntej uas tsis tau fab tsiam mus rau nub muais loj. Yog thaum lawv fab tsiam rau nub muais loj lawm, lawv rov qab yuav lawv nub muais, lawv rov qab los fab tsiam rau hauv Việt Nam no nej mam los mus nkag los mus ua, ces nws yuav poob rau nej ntau heev. Ces tsam no peb yog neeg Nyab Laj, peb ua ua ntej thiab lub tuam txhab no pib hauv teb chaws Nyab Laj ces nws tseem yog cov neeg uas pib ua ntej. Thiab tsis tas li ntawd peb lub tuam txhab no lub hom phiaj tsis yog hais tias yuav los nrhiav txoj kev khwv nyiaj rau sawv daws xwb, peb yuav mus nrhiav ua txoj kev hlub sib sau sawv daws los ua ib pab ib pawg koom ib lub siab ib txoj lag luam ib lub hom phiaj kom peb los sib pab sib txhawb nqa peb lub neej thiab peb haiv neeg Nyab Laj. Tsis tas li ntawd los txhua haiv neeg nyob thoob qab ntuj no los mus koom siab los mus sib sau los mus ua thiab lub hom phiaj loj tshaj plaws ntawm peb no yog peb yuav mus muag khoom thiab siv cov khoom, muag cov khoom uas lawv tsim tau ntawd los mus tuaj txog rau tus neeg yuav yam tus nqi pheej yig tshaj plaws. Piv li uas ib lub xov tooj pam nrau lawv muag 20 triệu, ces nyob rau hauv peb lub tuam txhab no cov neeg uas nkag los no lawm lawv yuav nws tsuas yog 18 triệu xwb. Ces qhov no yog qhov loj tshaj peb tus tổng giám đốc los yog peb lub hom phiaj, ces peb yuav los pab li no thiab nqa tau cov khoom tuaj mus rau cov neeg pluag neeg txom nyem los yog tias cov neeg yuav khoom tus nqi yam pheej yig tshaj plaws. Ces qhov no yog peb lub hom phiaj thiab, thiab kuv ntseeg tau tias peb lub tuam txhab no nws twb mus zoo heev lawm, nyuam qhuav tau li ib xyoos dhau los no xwb peb cov thành viên los yog tias cov pab pawg hauv peb lub tuam txhab no nws twb tshaj ntawm 200 txhiab leej. Nyob rau thaj tsam uas kuv quay qhov video no, peb li nws twb tshaj ntawm 200 txhiab leej neeg nkag los mus nrog koum thiab ua. Ces kuv ntseeg tau tias peb tuam txhab no nws loj hlob thiab mus sai heev. Vim thaum uas koj tuaj rau hauv no lawm koj yuav phần quyền no, koj tsis yog tseem tau los mus ua hauj lwm no xwb, ho koj tseem tau, qhov koj tau ntawd yog koj tseem tau cổ phần, txhais tau tias koj yog tus tswv ntawm no thiab. Thaum uas peb tuam txhab no muag txhua yam khoom los yog txhua yam thu nyam uas peb thu tau los no, peb tsis yog muab coj mus rau peb tuam txhab, peb muab 80 feem pua, muab 80 feem pua coj rov los faib tag nrho rau cov neeg uas tseem muaj cổ phần no yom. Ces txawv li lwm lub tuam txhab, yog hais tias lawv tswm hua hauj hauv qab no tuaj txog tuam txhab ces cov nyiaj uas tuam txhab ntxiv no, lub tuam txhab no yog lawv li xwb, lawv tsis muab los faib rau nej lawm. Tiam sis hauv peb tuam txhab no, thaum uas koj muaj cổ phần no lawm, koj yuav phần quyền koj muaj cổ phần no lawm, cov nyiaj txhua yam uas nws thu nyam los rau peb tuam txhab ces peb yuav muab faib rov qab los plhws los tag nrho rau cov neeg uas muaj cổ phần nyob rau peb tuam txhab. Ces tsam no yog lub sij hawm zoo heev uas kuv pom tau tias nej tsum nkag los mus ua thiab nkag los mus yuav ib lub phần quyền rau nej kom nej nyob rau lub hlis peb hlis no nej tau, nyob rau lub hlis thib tsib no nej tau li 2000 cổ phần, 2000 cổ phần na. 2000 cổ phần no mas tsam no tus nqi peb muag tsawg tsawg yog tus tsib, hauv lawv tseem sàn giao dịch, peb muag peb tam no koj mas tus nqi yog li 1500 xwb os. Tiam sis nyob rau hauv peb lub sàn giao dịch nội bộ lawv twb muag yog li 5000, 5 txog 6000. 5 txog 6000 no txhais tau hais tias yog rau 5000 xwb ces koj 2000 cổ phần no koj muag twb tau 10 triệu, 10 triệu ces 3 triệu uas koj tso rau hauv no txog lub 8 hli 9 hli, yog koj rho los muag ces nws twb tau muaj li 10 triệu. Ces qhov no yog qhov zoo tshaj uas koj pom tau, thiab koj muaj coob leej ntau tus yuav nug hais tias yuav muab nyiaj qhov twg los them li no thiab yuav ua dab tsi, peb ua dab tsi yuav muaj nyiaj ntau tau mam no 3 triệu tom qab nws yuav tau li 10 triệu tsuas yog li peb plab lub hlis. Ces kuv hais rau koj tias koj mus nrhiav zaj video hais tias hauv ngân hàng lawv tsim nyiaj zoo li cas. Koj mus nrhiav zaj video tias ngân hàng sinh ra tiền như thế nào nhé, los yog tias hauv ngân hàng lawv tsim nyiaj zoo li cas, vim li cas ngân hàng ho muaj nyiaj ntau tag npaum ntawd. Ces koj mus nrhiav zaj video no koj yuav nkag siab tau hais tias vim li cas koj 3 triệu no koj yuav muag tau 10 triệu. Ces kuv ntseeg tias koj nrhiav zaj video no koj yuav nkag siab hais tias hauv ngân hàng lawv hoạt động thiab lawv tsim nyiaj tau li cas, ces ntawm peb tuam txhab no nws kuj yuav zoo ib yam li ntawd. Qhov no yog txoj kev khwv noj khwv haus, yog txoj kev lag luam, thiab yog koj tshawb nrhiav koj nyiam lawm ces los mus koom nrog kuv, ho yog tias koj tsis txaus siab no ces tsis txhob los mus koom nrog kuv thiab. Vim hais tias txoj kev ua lag ua luam ces peb yeej paub tsis tau hais tias yuav tau noj 100 feem pua. Kuv hais kiag rau koj tias yog koj mus ua laj mus ua liaj ua teb xwb yom, Piv txwv li koj mus ua liaj ua teb xwb ib xyoos koj khwv ib xyoos kiag, tiam sis txog thaum nplej txhawv ntawd lawv nag tsis log, qoob loo tsis tau noj, ces txhais tau tias koj ib xyoos ntawd poob nrawb koj tsis tau dab tsi. Ua laj ua luam no kuj ib yam xwb, yog tias thaum lub tuam txhab no mus zoo ces peb yeej tau loj heev ntau heev os. 21 los ob peb puas feem pua rov sau, tiam sis tias txog ib nrab tias hmoov tsis zoo lub tuam txhab no mus tsis taug lawm ces koj cov nyiaj nws yuav poob ib nrab los poob 100 feem pua tej los kuj muaj thiab. Ces qhov no kuv hais kiag tias yog koj ib tug neeg nyiam txog kev lag luam thiab nkag siab zoo txog txoj kev lag luam ces koj los nrog koom kuv, los yog tias koj nyiam txog txoj kev khwv noj khwv haus yuav los nrog ua txog lub tuam txhab no. Raws li kuv tshawb nrhiav ces kuv yeej pom tau hais tias thiab tsam no kuv tseem yog ib tug uas nyob rau hauv peb lub tập đoàn ba điều hành nyob rau hauv Gold Time Group. Ces kuv hais tau hais tias kuv ntseeg tau tias peb lub tuam txhab no nws mus zoo heev, yog tias tsam no koj yuav ces koj tseem yuav tau zoo heev na. Ces kuv kuj yog ib tug Hmoob thiab kuv xav kom los mus qhia rau peb sawv daws. Dhau los no ces kuv pom tau tias peb coob leej ntau tus vim yog peb ntshaw txog txoj kev muaj nyiaj, ntshaw txog txoj kev tau zoo, ntshaw tsheb zoo tsev zoo muaj nyiaj xws li luag tej, kom yus coj yus tej me tub me nyuam yus poj niam tub se mus ua si du lịch mus qhov ub qhov no nrog lwm leej lwm tus zoo li lwm haiv neeg. Tiam sis mas peb lub hlwb los yog peb lub laj lim tsis muaj, ces peb hnov lwm tus hais zoo zoo hais tias qhov no qhov ub qhov no tau noj, ces peb cia li tso nyiaj tag nrho tej tus uas tsis nkag siab, ces lawv muab nyuj muab twm muab txhua yam tsev av coj mus muag tag coj mus laim rau qhov ntawd, ces poob nyiaj ntau heev na. Kuv hais tias yog tias koj tsis muaj kiến thức ces zoo tshaj koj tsis txhob ua, thiab koj ua los koj tsuas ua li ntawm koj lub peev xwm thiab cov nyiaj zwb ntawm koj lub neej coj mus, yog tias nws poob lawm los nws tsis ảnh hưởng txog koj, tsis txhob muab nyuj twm tsev txhua yam coj los muag los mus ua, ces qhov no nws poob loj heev rau koj yog tias koj tsis muaj kiến thức yom. Ces qhov no kuv kuj yog ib tug Hmoob thiab kuv xav uas nyob rau tuam txhab no ces kuv kuj tshawb nrhiav thiab kuv ua tau li muaj ib xyoos nyob los thiab kuv yog ib tug uas nyob rau hauv lub tuam txhab no ces kuv pom tau hais tias peb lub hom phiaj nws mus tau zoo heev thiab nws tseem yuav mus tau ntev heev. Ces yog tias, thiab yog hais tias peb lub hom phiaj uas phân phối sản phẩm los yog tias muag khoom ntawm tus tswv yim khoom no tuaj txog cov neeg yuav yam tus nqi pheej yig tshaj plaws. Yog hais tias nej koom siab sawv daws los koom siab ua txoj hauj lwm no ces peb yuav cạnh tranh tau nrog cov uas lawv tseem muag khoom tom nrau. Thiab thaum yog tias peb lub no phát triển loj tuaj peb yuav tau qhov ntawd zoo lawm ces kuv txhais tau hais tias, kuv ntseeg tau hais tias tag nrho lwm tus tib neeg lawv yeej xav yuav tus nqi pheej yig tshaj plaws, tseem ceeb yog cov neeg pluag txom nyem zoo li peb no yom. Ces nej yuav tsum rau siab los mus ua nyob rau lub thaj tsam no yog lub sij hawm zoo tshaj uas tseem tau 2010 feem tam no. Yog hais tias koj nyiam thiab tshawb nrhiav kom meej kom txog tus link ces kuv twb muab sau txhais txhua yam los ua ntawv Hmoob los ua video Hmoob los yog ntawv Nyab Laj kuv yeej muaj lawm nyob rau hauv ob tug link hauv qab no, koj nkag los mus tshawb nrhiav thiab yog nyiam no ces hu rau kuv los yog comment sau ntawv rau kuv, kuv mam li pab koj thiab peb mam li koom siab txhawb nqa thiab tshawb nrhiav kom meej, peb mam li koom siab los mus ua. Yog tias koj nyiam txog txoj kev lag luam uas kuv nyuam qhuav qhia dhau los no, ces kuv pom tau tias peb lub tuam txhab no nws kuj mus zoo heev thiab yav tom ntej no lub hom phiaj nws yuav mus zoo heev. Li ntawd xwb, yog tias koj yog ib tug neeg uas nyiam txog kev lag luam los nyiam txog peb tuam txhab Gold Time Group no ces hu rau kuv tau. Ho lub tsho daj kuv tseem hnav no ces yog peb lub đồng phục ntawm peb lub tuam txhab Gold Time Group. Ces koj yuav nkag mus hauv Facebook, YouTube los yog Google, koj nkov hais tias Gold Time Coffee los yog tias Gold Time Group los yog tias sinh nhật Gold Time Group, ces koj yuav pom hais tias peb cov neeg uas los ua lub tuam txhab no thiab cov uas hnav lub tsho daj zoo li kuv no coob npaum li cas. Kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tshawb nrhiav kom meej kom koj tsis txhob bỏ qua lub cơ hội zoo no. Thiab tsis tas li ntawd los txog lub 10 hli xyoo no ces peb tổ chức sinh nhật Gold Time Group lần thứ hai nyob rau hauv lub nroog Nha Trang, yog ib lub nroog uas nws muaj dej hiav txwv zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no. Ces kuv ntseeg tau tias yog tias koj xav mus los yog koj xav muaj ntsej muag nyob rau hauv peb lub sinh nhật, peb lub tuam txhab Gold Time nyob rau lub nroog uas zoo nkauj tshaj teb chaws Nyab Laj no, ces koj yuav nkag los mus tshawb nrhiav los mus ua kom sai li sai tau. Txog thaum ntawd koj yuav muaj ntsej muag nrog kuv thiab nrog tag nrho 200 txhiab leej peb nyob rau hauv lub nroog ntawd. Thiab hnub ntawd nws yuav yog ib hnub uas tseem ceeb heev vim hais tias peb twb chuẩn bị txhua yam tag lawm. Tsam no peb twb yuav tau ib qho av nyob rau hauv lub thành phố Nha Trang muaj li 30,000 mét vuông nyob ntawd. Tsam no peb yuav tab tom xais kaum thiab ua txhua qhov chaw so, Ces txog hnub ntawd peb yuav tổ chức sinh nhật lần thứ hai nyob rau qhov ntawd. Xyoo dhau los ces peb tổ chức nyob rau thành phố Đà Nẵng, kuj yog lub thành phố zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv Nyab Laj thiab. Tiam sis zaum no peb yuav tổ chức nyob rau hauv teb chaws, nyob rau hauv lub nroog Nha Trang, yog ib lub nroog uas nws muaj dej hiav txwv thiab muaj chaw zoo nkauj tshaj plaws nyob rau teb chaws Nyab Laj, thiab nws yog ib qhov chaw du lịch rau quốc tế thiab Nyab Laj. Ces kuv ntseeg tau tias yog koj muaj ntsej muag rau zaum no ces koj yuav pom tau txhua yam zoo nkauj tshaj nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no. Yog tias koj nyiam thiab xav muaj ntsej muag nyob rau hnub no ces tshawb nrhiav kom sai li sai tau, thiab hu rau kuv kom sai li sai tau kom kuv qhia koj yuav ua li cas koj thiaj yuav muaj ntsej muag nyob rau hauv no thiab yuav ua li cas txog thaum ntawd koj thiaj li yuav muaj nyiaj tuaj nyob rau hauv no. Ces kuv yuav qhia koj, yog tias koj muaj, koj xav los mus ua thiab xav los mus tshawb nrhiav thiab xav los mus kawm thiab xav los mus tshawb nrhiav los yog xav tuaj mus txhua qhov ces hu rau kuv tau. Thiab tsis tas li ntawd los yog tias koj los ua Gold Time no lawm, thaum koj muaj nyiaj no lawm ces txhais tau tias koj yuav mus qhov twg los yeej tau tag nrho. Koj tej me tub me nyuam, koj tej niam tsev txiv tsev los yog koj yuav mus tau yam qhov ywj siab. No kuj yog qhov zoo heev thiab. Ces kuv xav hais tias thaum kuv hais li no lawm ces nej yuav tsum muab me ntsis sij hawm coj los mus tshawb nrhiav. Kuv hais no tsis yog tias hais ua si thiab hais kom hais ntxhua nyiaj. Kuv hais li no kom kuv qhia paub tias nej paub hais tias txoj kev lag luam nws zoo li cas. Thiab kuv pom tau tias peb Hmoob nws cov uas, tsis hais peb Hmoob Nyab Laj los yog lwm haiv neeg, poob nyiaj ntau tshaj plaws rau cov dự án lawv tias sân sàng là dự án lừa đảo ne yom. Ces kuv pom tau tias lawv poob ntau heev lawm, muaj tej tug kuv qhia txog ces lawv tsis ntseeg. Thaum kuv qhia nws yog 3 triệu no lawv tau li 5000 cổ phần, txhais tau tias lawv ua thaum ntawd ces 5000 cổ phần thaum uas lub tsib hlis tsiab no los txog tam no ces 530 tsam no lawv tus nqi 3 triệu ntawd nws muaj tus nqi yog li tsawg yog 30 triệu. Ho yog tias koj paub siv txog lãi suất kép yom, lãi suất kép, koj mus tshawb nrhiav nyob rau hauv YouTube los Google los txog bài toán lãi suất kép ces koj yuav pom tau hais tias yog koj áp dụng lãi suất kép no los rau koj txoj kev ua lag luam ces koj cov nyiaj yuav loj hlob mus lawm sai heev. Thiab kuv nyuam qhuav ua thaum ntawd xwb kuv tau li 4000 5000 ntau cổ phần xwb, tiam sis kuv áp dụng bài toán lãi suất kép no, tsam no kuv cov cổ phần nyob rau hauv Gold Time Group nws twb muaj lawm tshaj 40,000 cổ phần, txhais tau hais tias 530 tsam no kuv cov nyiaj nyob rau hauv tuam txhab no yog tias kuv muag ces nws twb tshaj ntawm 400 triệu. Ces qhov no kuj yog ib qho zoo kawg nkaus thiab nws yog ib bài toán lawv tias lãi suất kép là kỳ quan thứ tám của loài người, nws yog ib bài toán zoo kawg nkaus uas koj yuav siv txog txoj kev lag luam yog koj yog ib tug neeg uas nqe peev los yog ib tug neeg los mus khwv noj ua lag ua luam ces koj tsum paub txog bài toán lãi suất kép no. No yog ib lub tswv yim zoo ntawm cov neeg nplua nuj thiab cov neeg txawj ntse. Ces kuv vam thiab cia siab tias koj thaum uas koj pom kuv qhov video no tag lawm koj yuav mus tshawb nrhiav hais tias lãi suất kép nws yog dab tsi. Koj tsuas nkov tas lãi suất kép, bài toán lãi suất kép ces koj yuav pom tau hais tias nws zoo cas thiab yog koj siv txog lãi suất kép no ces koj cov nyiaj los yog txoj kev lag luam nws yuav loj hlob sai npaum li cas. Zoo siab thiab ua tsaug uas koj muab koj lub sij hawm los koom kuv qhov video no. Yog tias koj nyiam no los hu rau kuv tau thiab yog koj xav txog nrhiav txog kev ua lag luam, xav kawm txog kev ua lag luam los yog kev ua noj haus, hu rau kuv tau, kuv zoo siab txais tos thiab kuv yuav txhawb nqa koj lub zog peb los mus koom siab sib pab mus li tom ntej. Kuv vam thiab cia siab tias peb plaub xyoos rov tom qab no peb Hmoob yuav vam meej thiab ib yam li luag lwm haiv neeg thiab peb Hmoob Nyab Laj yuav vam meej li lwm haiv Hmoob, peb cov Hmoob nyob lwm lub teb chaws xws li American los yog nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los lwm lub teb chaws. Vam thiab cia siab hais tias peb cov Hmoob lub neej yuav loj hlob thiab vam meej li lwm haiv neeg. Ua tsaug ntau uas koj muab koj lub sij hawm los koom kuv. Yog koj nyiam no ces mam li hu rau kuv tus xov tooj 0399148862 los sau ntawv rau hauv kuv tus Facebook, tus fanpage Vaj Xyooj.com, Vaj Xyooj.com, los yog Facebook Xum A Vaj, los yog kuv tus channel nyob rau hauv YouTube muaj lub npe tias A Vaj Vlog, yog ntawv Nyab Laj, yog tias ntawv Hmoob hais tias muaj lub npe tias Vaj Xyooj Channel. Kuv yeej tso ntau yam video qhia txog hauj lwm nyob rau hauv lawm. Koj nyiam no los ho nkag mus hauv tshawb nrhiav thiab kawm, yog nyiam no ces mam hu rau kuv tau. Kuv tseem muaj ib group muaj lub npe tias Hmoob Group. Kuv lub hom phiaj tsim lub group no yog los mus txhawb nqa peb cov Hmoob, los mus txhawb nqa cov tub ntxhais hluas uas peb tseem muaj lub laj lim tswv yim, peb yog cov neeg uas tau mus kawm, peb txawj ntse thiab peb muaj tswv yim, peb txawj xav. Tiam sis yog qhov uas ua ces peb ua tsis tau. Vim ntawd kuv lub hom phiaj tsim lub group no los yog sawv daws nkag los no, peb los mus txhawb siab, los mus sib koom siab, los mus sib kawm. Yog ib yam li kuv ua tsis tau, kuv pom nej ua tau ces yuav txhawb siab rau kuv. Yog hais tias nej ua tsis tau, kuv ua tau, kuv tso tawm rau hauv, kuv qhia rau hauv, ces yuav txhawb siab rau nej. Qhov no ces ib qho zoo kawg nkaus uas lawv tias sức mạnh đội nhóm no yom, los yog tias lub zog ntawm pab pawg. Ces kuv ntseeg tau tias yog peb sawv daws mus koom tes ces peb yeej yuav ua tau mus tom ntej. Ua tsaug ua sij hawm los saib kuv qhov video no, sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video. Ua tsaug.